My country people, the truth don finally come out. Hey, hey, the truth about Banky don come out for the social media internet space. Hello, good morning, good afternoon, good evening. How you doing? I greet you all according to your time. Welcome you back again to this page. If today is your first day coming across, please like and follow this page for more updates. For all my return subscribers, thank you. God bless you. My country people, e come be like say love no dey again. As beautiful as Adesuwa, man fit still break her heart. Hey, hey, my country people, make una sit down, make una carry una joko, carry your drink, carry your popcorn. Make I tell una exactly wetin happen between this couple. In 2009, Banky met a beautiful singer. Both of them met together. Oh, you all know say Banky na singer as well. Ehem. So they come dey date until the love come makara. Banky come leave that lady wey he first dey date. So my people, the love wey he get for that first girlfriend, e come make makara. From there, oh, he come leave that lady, oh, before he come met with this beautiful actress wey her name na Adesuwa in 2012. So both of them was dating until 2017, they decide to marry. My country people, in 2017, both of them decide to come together as family. Oh, they come marry. Inside there, Adesuwa take him. As he take him, she was pregnant with twins. Oh God. From there, miscarriage come knock on her door. That twins come go back. My people, Adesuwa no know wetin happen. You all hear the story that time wey Adesuwa and Banky came out come give testimony for this social media internet space. Make una go YouTube, una go see the story, e dey there. My country people, before they come dey together, oh, they come dey pray, okay? Before God come bless them with a handsome son. My country people, these two couple come dey together. Adesuwa na one actress wey her name never enter this social media at all. She dey always dey dey her own. And again, Adesuwa come dedicate her life to Christ. She's a very strong Christian. My country people, according to the information wey dey fly up and down for the social media internet place, they also talk say Adesuwa was there for this guy, Banky. Even when Banky was having cancer at that time, Adesuwa stood by him with prayer and everything. My country people, we no come know wetin come happen when this guy come return back to his ex-girlfriend. And again, this girl so, he wan let us know say she no come see any man at all from 2009 up to date, over 14 years. Hey, hey. My country people, I no just understand the way some men dey do. Woman wey stand by you in a time of trouble, I no just understand. Okay, the same woman wey you leave 2009, after so many gbas, you come marry another beautiful woman, talented woman. Wetin come happen again? Banky come return back again to that same lady wey he first date in 2009. Now he come dey do affair with right now. My country people, wetin come happen wey Banky come return back to his ex-girlfriend wey he and him first know 2009? Hey, hey. Some men, I no just understand the way they dey behave at all. Woman wey stand by you the time wey you get cancer. Woman wey dey there for you. Ah, me no understand. I think say this guy wey he name na Banky, he na still Christian. I no know say he no be Christian. This one na second Yul Edochie brother. Hey, hey. Yul Edochie don finally happy say he don see him brother wey wan practice polygamy like am. Right now, my country people, the information wey we come dey hear dey talk say that girl don get belle. Hey, hey. She don get belle for Banky. Wetin come happen wey that girl no see any man marry her since 2009? My country people, how una see this matter? E come be like say all these men wan come make marriage and love tire people. As beautiful as Adesuwa, na im man fit break her heart like this? Oh my God. This thing is very, very sad and very, very bad. My country people, how una see this matter? Oya, make una put una comment. Abeg, don't forget to share this video before you go. Thanks, guys, for watching. God bless you.